Tadi kok dia gitu? Bisa batuk ya? Bisa. Sapi? Bisa. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Wilujeng Enjing sedulurku semua. Masya Allah. Kita berjumpa lagi dan kesempatan kali ini kita kedatangan tamu dari jauh, saudara kita semua. Dan insya Allah kita nanti akan bermain bersama beliau. Dan mau tahu tamunya siapa? Mau tahu nanti kita mau berbuat apa dan bermain dengan siapa? Yuk tetap di setia. Wih. Dia yang mentok loh. Iya, ini yang paling jumbo. Ini siapa? Bravo. Gede banget, tinggi banget. Iya, ini paling berat dan paling besar saat ini. Nemu aja. Ini Senopati. Seno tuh ini. Aku belum apal banget ini Seno. Bravo Seno. Wow. Jadi satu kandang si Wariso, sekarang diisinya 2. Kemudian ini sedang-sedang sih, A. Ini sedang-sedang. Ini sebelumnya penuh ini. Ya. Baru terisi 2. Tuh. Tapi mirip loh tanduknya loh. Ya. Miko ini belum dikasih nama. Belum, sapi baru juga. Ini sapi baru. Iya. Baru datang. Udah lama sih, ya. Udah ya 2 minggu, 3 mingguan. Oke. Kita lihat ini. Oke. Apa ini namanya? Ron lagi apa? Rayon depan. Rayon. Ini rayon depan sapi sisa kurban semua. Oh, yang ini yang sisa kurban kemarin. Iya, ini satu-satunya. Ini siapa? Cappuccino. Siapa ini? Ayo, Le. Ini Maki, kayak ya. sapinya Icis ya? Iya, 3 warna ya? 3 warna. Nah. Ya. Ini kurban kemarin udah ada. Udah. Tapi belum ada jodohnya. Kemarin trouble kurban kemarin, Maksudnya? kena wabah kan? Salah satunya dia. Iya, terus kita nggak simpan di kandang karena takut menularkan ke sapi yang lain. Jadi kita makanya baru ketemu. kita ungsikan. Udah dulu sempat main-main di sini sama A. Ini. Sebelum kurban jauh. Temennya Oreo, A. Oh, cappuccino. Cappuccino. Oh iya, Pak, cappuccino pas akhir-akhir nggak kelihatan ya? Iya. Trouble. Jadi ada beberapa sapi emang harus diungsikan ya? Ungsikan cappuccino sama Condrosimo. Ntar Condrosimo dengar-dengar ada kandang baru, guys. Hei. Ih, padahal lucu banget dia ya. Tapi udah sehat sekarang? Sekarang udah pulih alhamdulillah 100%. Alhamdulillah, insya Allah. Tambah gendut. Ini? Nah, ini juga sapi kurban kemarin. Oh. Ya. Ini belum. Tapi nggak di sini kan, di sana ya sebelumnya? Iya, di sana kemarin masih kecil. Ini udah gemuk. Ini si itu bukan? Marvel. Iya kan? Iya. Dari tadi bener kan gue udah feeling. Nih, kayaknya ini yang si masih berisik sampai sekarang. Masih, cuma dia nganu ya, Apa? bodo amat gitu loh, Maksudnya nggak bisa dekat? nggak bisa dekat. Terserah lah. Marcel ya? Marvel. Itu Marvel ya? Marvel. Ayo ngomong lagi. Tadi dia udah berisik aja, gue udah feeling ini. Tapi udah gede juga ya? Udah. Nambah loh. Nambah gemuk. Iya. Iya, modelnya ke samping. Kok bisa, Mas? Ke atas. Ya karena genetiknya seperti itu. Cepet loh dia gedenya. Cepet loh. banget, ya. Ayo ngomong lagi ayo. Bos, ayo ngomong. Katanya kamu itu ya? Iya. Apa? Bodo amat, dia cuek Katanya banget. kamu bodoh amat, katanya. Enggak ya? Kamu emang bandel ya? Hah? Gak mau dimanja-manja ini? Ya ngomong. Kita lanjut lagi. Oke. Oke, ini juga. Ya, ini sapi-sapi dagangan. Udah. Ini kalau megang yang lain nggak terima juga. Oh, cemburu. Cemburu. Ya, ini sapi-sapi ya harian kita sih, kegiatan harian kita belanja sapi, kita membesarkan dari yang kuru kita gemukkan jadi seperti ini. Nanti kalau udah gemuk, sebagian ada yang kita potong, sebagian ada yang kita jual ke peternak agar nanti bisa jumbo 1 ton lagi di momen yang akan datang kita ambil lagi gitu kan. Dipotong buat soto setia. Oh gitu, soto setia tuh.
Terus tadi dia jilat-jilatin kaki gitu? Gatel. Emang gitu ya? Iya. Kayak kucing gitu ya? Iya, sama. Kalau kakinya bersih tapi kalau ada kotorannya nggak mau juga dia. Oh, Iya, nggak mau. terus ada kotorannya dia ngebejilat? Nggak mau. Iya. Kalau pas bersih ya mau. Up. Nggak mau lagi. Ini siapa ini? Ini lucu nih. Iya. Kemarin pas ngambil kulitnya Wariso, Wariso kepalanya gede banget ya? Iya, memang itu yang paling big tuh kepalanya Wariso. Kepalanya kan, tapi secara tengkoraknya aja, Dokter Gede Tito menyatakan katanya itu kepala sapi terbesar di Indonesia. yang pernah dia bikin seperti itu, gede banget mas. Yang kecil itu kalau sapi kepalanya gundul, kepala sapi tanpa tanduk, rata-rata kecil banget. Nak. Kenapa ya? Ya memang genetiknya seperti itu, jinak-jinak. Tapi kalau kepala sapi kok tanduknya besar panjang, biasanya kepalanya juga besar mengikuti. Nah, nanti yang kepalanya bisa besar banget sih itu Bravo. Siapa? Gaplo. Oh iya, ini juga salah satu. Ini juga calon besar kepalanya. Yang ini ya? Badannya. Yang ini. Yang ini juga? Iya, yang ini malah. Nah, itu kan hanya panjang saja tanduknya. Yang ini bisa besar banget kepalanya. Karena? Iya. Crossing kan, campuran. Ini tapi tanduknya oke banget ya? Oke. Ya kan? Ini karakternya ini masih muda banget ya? masih muda banget. Ini kan apa ya? Kayak burung unta ini riwayatnya. Teman-teman yang ngasih waktu aku merit itu loh. Oh ya, iya. Siapa jarangnya? Boy. Si Boy. Iya. Dan ini juga bagus loh. Alhamdulillah. Iya. Beruntung. Bagus. Ini mah udah itu aja ya, udah. Iya, masih 1 tahun nih berarti ya. 1 tahun lebih dikit. Nah, kita menuju sana nih dikit nih. Oke. Kita review dikit aja dulu guys, ntar detail satu-satunya ntar ya. Wih, pakai ada Hakim Safyari loh. Mau baju ini nggak? Mau? 75.000. Hello. Wih, kok ini takut? Kok ini takut ini kok masih ada tag gitu, baru datang banget. Sekarang kan program dari dinas itu wajib vaksin ya. Jadi semua sapi-sapi yang ada, kalaupun yang punya enggak, maksudnya pemiliknya yang mengizinkan divaksin pasti akan divaksin sama dinas. Dan ditandain pakai itu? Ditandain. Ini bule banget ini. Bule. Ini sapi biasa. Tapi kok standar. Pada takut ya? Iya, karena ya sapi baru terus sapi pasar kan ya. Oh. Lucu juga. Tapi ini toto sisa sakit itu bukan? Nah, itu salah satu bekas dari pandemi kemarin, yang namanya LSD lumpisis. Jadi guys, setelah PMK ada namanya LSD. LSD itu yang dari Cacar. lalat ya? Cacar ya, dari vektor. Kayak cacar gitu. Itu Nah, menyerang kulitnya. sisanya tuh seperti ini. Ya, bekasnya seperti ini. Kalau waktu terjangkit itu bentol-bentol nanah semua. Jadi ya kayak cacar gitu. Mematikan juga? Kalau untuk sapi yang masih menyusui, resiko kematiannya tinggi. Tapi kalau sapi yang sudah dewasa gitu, ya resikonya cuma kurus kering ya. Karena panas, gatal, makan nafsu makan nggak ada. Mau garuk susah. Nggak bisa. Terus sisanya gitu, toto gitu? Ya, bekasnya ini akan hilang tapi prosesnya agak lama. Oh, oke. Dan kalau sudah warnanya putih terus tidak ada benjolan lagi, bekasnya tinggal bekas warna saja, berarti sudah tidak merasakan sakit, tinggal recovery gemuk saja. Gitu. Mas, kalau kuda itu kan ada unyang-unyang itu tuh ngefek ke karakter katanya. Kalau sapi gitu nggak? Pasti sama Nih, aja, Kak. kayak ini kan ini unyang-unyang di tengah nih. Iya. Emang kalau di sapi kayak gimana? Kalau sapi yang bisa kita tandain cuma sapi lokal, sapi putih. Kalau sapi merah, uyang-uyang bebas. Karena sapi merah itu kan sama aja ayam broiler misal, sapi potong. Tapi kalau sapi putih memang benar-benar dihitung. Apalagi yang untuk membajak sawah, uyang-uyang harus di tengah, harus lurus biar sapinya itu kalau jalan tuh nggak belok-belok. Dan itu benar? Benar, terjadi gitu Terus misal nanti rambut kelamin, rambut ekor, semuanya tuh harus ada hitungannya juga. Itu ngefek juga? Ngefek lah ini. Ngefeknya gimana? Ya, ini tak kasih sampel sapi PO. Ini kan sapi lokal ya. Ini yang nakal ini. Agak nakal dikit karena uyang-uyangnya yang mungkin kurang simetris. Wih, segitunya? Iya. Sama sekali nggak mau dipegang. Itu yang gitu tuh percaya nggak percaya guys. Dan itu cuma di Indonesia atau di luar juga percaya gitu sih? Saya kira semuanya sih. Orang luar gitu juga?
demikian ada juga. Karena kalau sapi-sapi luar itu rata-rata bagus semua uyang-uyangnya. Kalau yang genetiknya asli, yang biasanya rusak kan hasil crossing itu, Pak. Oh. Tapi kalau crossingnya gold ya juga bisa bagus banget. Nah ini kan sudah campuran Jawa, PO, Brahman. Jadi Aku tuh penasaran loh dengan sapi Jawa gini. PO ya? PO. Ya sapi PO tuh belum pernah kurban pakai sapi PO. Itu tuh jarang. Tahun depan dicoba. Oke. Amin. Tamunya bagus. Impor aja. Emang katanya PO asli Jawa. Peranakan ongol tuh bukan asli Jawa, yang cuma di crossingin. Yang Jawa asli itu sapinya kecil-kecil jabres itu loh, yang kayak menjangan itu loh. Tuh kan teori saya salah lagi, tapi ini jadi ilmu buat semua. Iya. Saya pikir ini tuh sapi asli Jawa. Kalau sapi asli Jawa menurut saya, mohon maaf kalau keliru ya berarti dari saya ya. Cuma sapi Bali sama sapi Madura. Sama sapi Jawa itu yang sapinya kecil-kecil, jabres, Jawa Brebes, ada di perbatasan Jawa Barat dan Jawa Tengah. Kecil-kecil banget, Nak. Kalau ini PO tuh peranakan ongol. Peranakan ongol. Berarti emang luar juga. Nah, ongolnya dari India diperanakan di Indonesia. Namanya PO. Oh, sama gitu. PM ini. PM? Peranakan simental, peranakan limosin. Kalau yang ori gitu nggak ada. Oh, jadi yang ori itu cuma sapi Bali, Madura. sapi Madura, sama sapi Jabres. Jabres itu. Iya, sapi Jawa yang liar itu loh. Oh, oke. Nah, tapi sebetulnya di antara semua jenis sapi yang bisa berkarakter tuh sapi apa? Sama aja ya, tergantung karakter masing-masingnya. Ini sapi putih ya. Sapi putih. Yang bisa dekat banget dengan manusia Sapi putih itu PO. PO, Brahman, ongol, ya Jawa ini bisa. Jadi kalau sapi Jawa memang kecil-kecil kurus-kurus, tapi kan dia kuat A. Karakternya itu yang diperoleh bukan dagingnya, memang tenaganya. Nah, orang-orang dulu itu memanfaatkan sapi lokal itu biar bisa membantu pekerjaan. Nah, tapi kan tidak ada keuntungan untuk nilai jual. Ya mungkin ya pendapat saya di-cross-kan lah, dikawinkan dengan sapi impor agar punya karakter tapi juga size-nya besar gitu. Nah, jadilah peranakan ongol. Oke. Gitu. Jadi peranakan ongol itu adalah sapi dari India. Ongolnya dari India dianakan di Indonesia. Tapi bukan dikawinin. Ya, Cuma dikawin. beranak di sini. Dikawinin tetap. Mbak, sorry. Di-crossin nggak? Iya, Nggak. di-crossin. Di-crossin juga. Di-crossin. Tapi PO tuh gini pokoknya. PO gini, kalau Brahman Brahman tuh bulat-bulat, pendek-pendek, besar-besar tuh, kayak simental itu Brahman. Dan tandanya enak banget melihat tanda sapi Brahman. Telinganya besar-besar banget. Oh iya. Gitu Brahman. Kalau limosin? Limosin asli dari luar. Ya, salah satu cirinya adalah Cirinya warna merah polos, kepalanya kecil, tulang-tulang kecil-kecil, pendek, panjang, dan badannya bulat-bulat. itu limosin. Limosin. Terus tadi itu apa lagi? Kalau simental. Simental. Kalau kepalanya ganteng, putih. Ganteng mah relatif. Relatif ya, kepalanya putih, besar, Simental tuh selalu kepalanya putih. identik. Oke, terus? Oke. Kaki-kakinya besar-besar. Hmm. Mayoritas tinggi. Ah. Terus badannya apa ya? Agak glemoh gitu loh. Apa ya namanya ya? Lembek Gelambir. gitu, gelambir. Ah. Kalau limosin tuh kenceng. Oke. Kalau simental bergelambir dan dia lebih besar size-nya. Oke. Cuma ya kalau limosin kenceng. Oke. Gitu. Apalagi ya? Sapi apa lagi? Tapi Bali, Madura Nah, tapi Bali Madura itu termasuk sapi yang bagus sebetulnya ya. bagus untuk breeding. Uduk breeding dan juga kualitas dagingnya tuh tulangnya kecil. Tulangnya kecil, Dagingnya banyak. Jadi persentase yang dihasilkan luar biasa. Jadi kita terus bangga juga, jangan apa-apa Enggak. impor hebat. Indonesia juga punya sapi yang berkualitas. Dan pakannya pun lebih, ibaratnya lebih tahan sapi Bali Madura. Dia dikasih makan ala kadarnya bisa hidup, bisa gemuk. Sedangkan sapi simental, limosin kayak gini, hanya dikasih rumput saja saya yakin nggak bakal bisa gemuk. Makanya Harus ada tambahan protein dan dalam bentuk lain-lain. campuran mungkin, konsentrat dan lain sebagainya. Kalau sapi Bali Madura diliarkan beres sudah. Iya. Beranak sendiri, gemuk-gemuk sendiri gitu. Iya. Jadi tidak Ya ada. seperti kita mah apa Ya, sesuai dengan iklim. sendiri juga nih. Oke, Oke. ini Sapi. kok keriting sekujur tubuh dia? Bisa kita kemarin punya teman ada sapi sakit. Nah,
mau dijual kan nggak laku kan ya. Saya obati dulu, alhamdulillah saya bisa sembuh. Jadi mungkin ini kemarin waktu pindah kandang beli di pasar, dirawat sama teman saya, ada kesalahannya dia kena demam, nggak ditangani dengan serius. Oke, belum pernah makan comboran, artinya belum pernah makan comboran itu hanya dikasih rumput mungkin sama bekatul, langsung dikasih konsentrat kan panas, rusaklah pencernaannya. Nah kalau pencernaan rusak, ya penanganannya ya gampang, harus diberikan pakan-pakan yang halus, mateng seperti buburin setiap pagi dibuburin. Tapi buburnya bubur bekatul, dah gitu. Alhamdulillah sembuh, tinggal digemukin terus selesai. Karena jadi kalau sapi sakit pasti meninggalkan jejak, entah itu LSD, entah itu PMK. Ya itu yang membuat satu alasan kenapa kok kadang sapi hilang tanpa jejak. Karena ya pernah terjangkit dan bekasnya itu muncul apabila di gaspol, nanti justru malah membahayakan sapi itu sendiri. Ada sebagian. Hilang tanpa jejak itu yang ada di sini? Iya, yang di semuanya. Di sini juga sebagian. Paling ganas PMK sih, kalau LSD jejaknya cuma di itu, maksudnya ya, di kulit aja. Wariso kan pernah PMK juga ya, tapi sembuh. Tapi jejaknya apa, sisanya apa dia? Nah, alhamdulillah Wariso cuma kakinya kan sobek. Ya, ya. Tapi karena Wariso itu punya garis keturunan sapi. Ini nih. Jadi kuku Wariso itu keras banget, ya, warnanya hitam. Nah, jejaknya cuma penampilan, tapi tidak ngefek Warisonya gitu. Kukunya sobek dan dalam waktu 4 bulan itu bisa hilang. Tapi coba yang kena LSD, yang kena PMK sapi simental, yang kuku-kukunya lemah-lemah itu, itu tumbang pasti. Hanya Wariso, Cappuccino yang benar-benar bisa pulih total. Tapi itu justru jadi lebih hebat lagi, lebih hebat lagi ya. Iya, jadi pembelajaran juga sih. Jadi lebih protek dan lebih maksimal dalam memberikan perawatan ke sapi. Banyak ilmunya kalau ngobrol sama Mas Hermawan, pasti ada ilmu baru. Nah, ini tempatnya si Grandong zaman dulu. Si Grandong. Nah, ini juga pasien karena ini kan masih jauh sekali untuk itu ada lalat, nggak apa-apa, udah mutualisme lah. Jadi kemarin kita mendapatkan sapi ini sapi dari PTA, dari maksudnya tempat penggemukan sapi yang di sana banyak banget sapinya toh, nggak kerawat, kurus kering, bahkan tali hidungnya hampir hilang karena nggak diganti dari kecil sampai besar. Gimana rasanya coba? Oh iya, ini nggak ada itunya juga, belum ini? Nggak tak lepas, kasihan. Kurus kering tinggal tulang doang, semua kakinya pincang semua. Tapi ini udah oke? Ini baru recovery, kakinya masih belum sempurna. Iya. Dan umurnya mungkin ini udah tua banget. Semuanya. Tadi kok dia gitu? Iya. Bisa batuk ya? Bisa. Sapi? Bisa. Tuh. Iya gitu. Oh, nunjukin. Batuknya kayak gitu. Iya. Batuk lagi nih. Sini. Iya, sabar ya. Udah gini aja udah rontok rambut kamu nak. Aduh, ya Allah. Baik nih yuk. Oh iya. Udah duduk lagi Mbah, duduk lagi. Nah. Ya, itu guys, ini dia kondisi sapi-sapi yang ada di Setia Farm. Itu kandang baru ya? Kandang lama, kandang sapi. sapi Nggak pernah ke sana? Bali Madura. Sering. Oh, yang Madura sana ya? Makan. Ya, yang di belakang masih ada? Sapi putih. Oke. Ntar kita lihat ya. Oke, itu dulu ya. Episode berikutnya kita akan lihat lebih detail lagi karakter dan juga salah satu bintang-bintang yang sedang dirintis di Setia Farm. Boleh nggak sih? Boleh. Oke, seluruhku semua, kita sudah keliling kandang di rayon depan pastinya, dan masih banyak banget agenda kesempatan di hari ini karena Irfan bakal menemani kita sampai sore nanti. Artinya kegiatan kita masih banyak dan tetap pantengin terus jadwalnya di The Hakim maupun di Setia Farm. Dan saya mohon undur diri, banyak kurangnya mohon maaf, dan terima kasih kami ucapkan kepada teman-teman semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.